Hello, good to see you again. Welcome back to my new video. Aji toh kam te ahi kena ase, iman kam set up kuribole na. Kam te hotel industry te toh kam hi khotom nohoi. Ketia entry hobo restaurant te starting kam tu na, still ending tok, closing tok. Ami khan Nagaland te pineapple enka paise koile phekai phekai dibo na marketing te. Hoile bi like Bangalore te tu na enka pai. Aru etu moikhan tu yellow color tu pai na, etu yellow color tu nai. Direct green color ekla pai etu na. Aru North East la enka pineapple aise koile, oh, North East la ase koina manu khan tu iman etu tu famous ase koina marketing te loi loi. Ifale tu sabi na, pineapple tu. Moi apni khan ke ekta share kuru de. Etu mushroom jane na? Ami khan tu etu mushroom tu, etu tu pagla la mushroom ase, etu khaile poison hoi jabo koina. Sabi, etu hotel te tu iman expensive ase, kilo te 1000 rupees ase de. Moikhan tu bosti te tu theng pra chapai de, phekai de enka na. Main thing tu etu hotel te bishi use kuri phale tu na. Like, bosti te toh moikhan toh available ase na, eku, like, kiba nai. Phekai de, gahori dana ke de, ketia bahar te ahibo na, sobji la dam toh, nokobi. Bishi dam ase ephale toh na. Kini na khawole bi bishi dam aro. Moikhan toh weekly off hoise koile bi, like, kun pakai kena khai thakibo na, direct restaurant te jabo, kini na khai toh best ase. Rati te eman clubbing hoi, 3, 4 o'clock te jai na third floor te. Etu karne moikhan tu dukh hoi na sob enka chari de. Aru morning te kun shift ahe etu khan set up kore na. Set up kura toh are nokobi, upor para loi kena niche tok na. Niche te toh 350 covers ase, upor te toh 600 plus ase. Etu khan sob restaurant, entire restaurant kun morning shift ase, senior person ase na, like, moi la shift te tu moi pra senior ase na, to moi pra sob set up kuribo lage. Aru next morning kunba senior thaise koile etu pra pura set up kuribo lage na, enka bishi set up kuribo lage. Set up khotom nohoise koile na, managers, MD khan pra kile set up kura nai, kile khotom hua nai, enka na, enka ahi thake. Etu karne moi la shift te tu perfect set up kuri kena rakhi dibo lage. Second shift karne na, like, morning shift hoi, like, kun morning te set up kuri ase na, morning te bi sob fourth floor karne music na on kuri kena rakhi dibo lage. Hoi jaise, etia tu opor te jai kena sabo music on ase na nai na. Let's see. Music aha nai. That means moi volume dala nai, increase kura na volume tu na. Aru jai kena volume increase kuribo lage. Etia tu music bi ahi ase na. Volume dala nai, etu karne music aha nai. Morning shift te, like, saman khan na store pra ki lage nalage service team te na, for example, tissue, toothpick, like, chopstick, etu khan na sob Indian kuribo lage morning shift te na. Likhi lobo. Tissue. Chopstick. Tomato ketchup. Sai kena na lobo lage. Kiman lage, moikhan iman lobo lage. Nohole moi la nam pra store pra sob moi la nam hi hoi jabo. To, like, din te kiman use kuribo pare etu khan na, iman hi lobo lage. Store te saman pick up kuribole jabo de. Tissue tu enka Indian kuri lobo lage. Nohoile koile, khotom hoi jai na, manu khan bishi use kure. To etu saman nathaka khan tu na, sob Indian kuri kena olai lobo lage. Ai, chukri, apna kam de folding kure laga. Aise to. Etia to apni laga ase, apni pra ki kuribo lage kuribi. Saman bi uthai kena khotom hoise, etia tu section te pura divide kuri dibo lagibo. Jada volume hoise. Etia tu kam bi sob khotom hoi jaise na, morning shift la ki ase na. Etia tu ekta kam pending ase, duty allocation. Etu duty allocation tu like kuntu kuntu section te bohibo, etu divide kuri dibo lage. Etu bi andaz pra kuribo napare. Sai kena na, captain, senior steward, etu khan ke sai kena runners khan, etu khan na, sob milai kena banabo lage. Nohoile koile freshers khan tu, tai khan tu like table bi sabo napare na. To misha mishi dhalibo napare. Kun pra like guest ke take care kuribo pare, etu khan ke tu sabo pare. Example, like kun pra table take care kuribo pare guest khan ke na, etu khan ke dhalibo lage, nohoile koile misha mishi dhalibo napare. Main tu etu hotel industry tu na experience hi lage de, ajikali tu na experience howa tu like salary bi bishi pai. Hoile knowledge hisab pra pai, experience hoise koile na. Aru ekta share kuribo, ami khan like bosti te tu chutu mutu etu khan pathor tu eni bikai de na. Ete tu ekta piece te 25, 30 rupees ase ekta pathor te. And then etu pathor tu like takhan tu iphale tu napai na. Bosti bosti pra takhan bi loi kena ahe. Bhal pra design banai kena ase de, apni khan bi enka banai de ghor te. Moi bi enka banabole ase etia tu na. Like morning shift te ahishe koile enka table khan set up kuri dibo lage. Etu khan na, etu khan sob enka set up kuribo lage. Guest khan ahibo karne na. Etu khan sob set up kuri dishe aji morning te ahi kena na. Etu hotel industry la like service khan na ki ki set up kure etu apni khan ke share kuri dishe. Apni khan mola notun channel ase koile like, share, subscribe kuri lobi. Bell icon marishe koile mola first video tu apni khan ke pahunchai dibo de. Aru thank you so much for always supporting me.